pita-pita namin mau naburu tomat tadi bata. Asa anggiat. Gajang mau murmu naburu. Torok manang pinoparmo. Sohon hati na tutua masih sohon namin naburu. Ador haduk ka matugutugo ni lobu. Ador hati ti matugutugo ni harbo. Peng sarma tua ma naburu nami itugutugo pahapu. Satu nomor nini, satu nomor nolong. Jalan sohon islo itu tuama namin naburu. Hau si Martolo may na idolo ni panaparan. Sehat jalaliling manaboro mga ulo. Sahat ipayuti uti kapaparan. Sa di Solo masahat tubot ni Tigaras. Nung sahat ti pasahat tita ima ulaw los ni Roa ulaw pasak ulaw nagok apala naburo nami to hami. Sa matubang gabian, sa matupad horasan. Matutu. Promosi nami. Beto majo pasahat tulus masama kami. Ulos pasado, ulos na uli sigat sa prabuho. Pasado kumaduho na sila saba. Pasado kumaduho itong pinariho. Pangino at tuduhan, marhide-hide, ulos pasado. Ang kiyak may masipat sa na oras-oras. Dalamig din sa umatuahida. Arapin Marsia juang hidari yang karahurang, pature hidari yang karahurang beda. Tanpa sirik mabang salisian, taulah umahor nasihat tuh. Tarahut mahor tabasia horogan, rapat kudu hidang udorok tutoruan. Masuk mamuse tu ulos helate. Ulos hela. Pengantin Selamat berbahagia buruku sama helaku. Di sini kami datang orang tuamu membawa ulus. Ini simbol daripada orang Batak. Untuk menghangatkan tubuh. Jadi untuk itu kami dari orang tuamu, semogalah kalian berdua berbahagia, panjang umur, murah rezeki. Seperti tadi udah menerima pemberkatan dari gereja. Tadi hamba Tuhan sudah menyampaikan kepada kalian berdua supaya sehati, sepikir. Kalau bahasa Toba, saroha. Sada hamba-hambu songon dan nyaek, undang dua songon dan ituak. Apapun yang terjadi nanti di keluarga kalian itu, sampaikan kepada Tuhan. Tuhan sama Tuhan ada segala-galanya. Jadi kami bangga kepada dulu bere kami, sekarang jadi hela. Songon no tua amak do indare, anak do bebere. Nang pe bebere nami tong do anak nami. Jadi bagasan tigon, las marohamuna na dua. Songon lupa sama dokron nami. Tubuh sekorong mainnya di lor ni perbatuan. Tubuhan anak doon boro muna dua. Donga muna may sahat sa matua. Pinati ko kucur ma tuto pinitapian. Tu dia mau ngalaka boruk ko do helaku. Sa hutima dapat persaulian. matutu. Sahasa ni Solo masahan tupot yang Tigaras. Nunga sahasa dari on. Mandapot akan nauluin adingkan. Siya tuhatta nang siyan akal seluruh na torop. Saya matubang gabian jala tu pangkorasan. Matutu. Jadi sope amang panggul perkusi nabi. Ane pasaton ulus hela mahami. Bay amang naobar tusi. Gabi emang gabi.
torobi Burjua hoina Burjua helaku Marsi matuai Sadari omaho aleina Diudur hon akala torobi Masano pamasu-masuani Siapa tidak di Palmarumi Heyok masude napadani Nabi nasahati panditai Tunggal sejadi sirang koinan Sosiran di hamatea Sadari saolo wakoina Dohot helaku naung dinodomi Maranak nang marboru baho Zala saha saur matuai Lo pitang amida boruku Pasahat masude tuduhani Aino pangadu-aduani Disude parmoduani Mau natin mali kita? Disokela, ibo kami di son madar hela. Artinion ni hela asatadama ho hela nami margasialoho. Jala artini madaron buah mo otu paradaton molo marulaw maaka hula-hulam. Dahilah jadi nang tu podahon tu borunami ko mangajari borunami yon asiboto mamereng ka bapana na dong di Batamon mulubuan yan masuk mamuna tubuhan ni sila sa hubungan na dong di Batamon asetabadohor nyon borukol adong pengaluan na di Batamon. Dahila. Jadi ini dari puji dan syukur kita ucapkan pada Tuhan di mana pada hari ini kalian telah mencapai cita-cita kalian dan cinta sejati kalian. Anak mama sekarang Dameria sudah menjadi anak mama. Nah, mama pingin satu aja, tetaplah saling mengasihi, saling menyayangi di dalam keluarga. Sayangi mertuamu, juga sayangi suamimu. Veronica, mama hanya bisa kasih ini, ajari nanti, ini dibawa ke setiap mau pesta. Ini untuk diadat, bukan mau ke tempat perjudian. Nah, jadi kalian udah dipercayakan Tuhan tadi. Kalau anak sekolah 3 tahun baru dapat ijazah. Tapi kalau Tuhan tadi saking percaya sama kalian, kalian habis dipasu-pasu langsung dikasih ijazah. Jangan kalian sia-siakan, bina rumah tangga ini dengan sejati. Ya anakku ya? Tiangku menderhelao Nasunda di boarongku Tu para susiani Tiangku menderhelao Naiko boarongku Tu para datobi Menangku
Amang Boru, baik kamu jo kursi usod 2. Cuma. Ini, mundurkan dulu ini dikit. Hamisian orang hula-hulamu, keluarga besar si Haloho, untuk melihat doyak ka hadingganon na niulahon ni Amang Boru. Bisialan ni Amang Boru, dohono ma jalaboy do huberek kami, dohono ma songon hatan na tua-tua to Amang Boru. Baritang mapanggabi na tumudak ko si Taluan. Ari mudo keluarga besar Turnip Amang Boru nami gabi alatakas dohamu hidahami marsipaululuan. Saha ni sulub jadi isona ning kupasahape. Ulo sona Amang Boru parhitia don molo na peho pasupasuna tongdo mata na martua di bata. Matutu. Jadi saha ni sulub na saha tu buatan itu keras. Ngasaha beulota idbaga sa sadarion dinaro Hami sian pamarai nagame pasahaton ulus perhitian mangidotang yang tamat dari bata lasmoron hitulang saya indah pasau tamat dari batama digohi pasu-pasuna di Amang Boru. Butima. Musik. Jadi tuk sonok memang Boru. Nabui di pasar tami. Songo perhitian nami yang nami tomat tadi perdingkan bahasa. Saya tuhat tama namang goki pasu-pasuna jala lasma rohani Amang Boru nami nepuna. Butima. Amang parusi nami adalah pasar tanaba kawan na negeri. Siap-siap ma Amang Boru nami Pak Nopen Siregar. Berikutnya ulos tu si Hutiapang, Pak Indri, silalahi Boru Turnip. Tutu asa marhiti uluson tutu dohono name ma asa tutu margogo na borku lahu mangulaho na kaulaw nauli dito nga tongani hula-hula muna Rajai Turnip asa dohono masongon hati ni si tua-tua hariara ma tutu dakana hariara nang rating na asa mamora ma salhu na hula-hula na zala margogo ma salhu akka boruna musik. Horas asa tohono ma songon hatani na matua mange-mange ni piring ma ape di pingga pasu hot ma pasu-pasu na di huta dihamu salhu na Amang Boru nami tuhat tama mamasu-masu dihamu permusik nami baik kamu. Balitang mapagabe tumodal ho si taruan arimuma namarhama ranggi saluhuna raja na pamuron nami asa tung takas matutu hamu marsi pauloluan asa saha masulu saha tubotean kupasa tami mangulo si toror rabon amata tuhat tama pasahaton pasu-pasuna matutu permusik.
parjolo pasat tami tu alak lain nami dok iboto nami. Sayang giak ma gabe keluarga Sitirok kamu di tengah-tengah ni aka keluarga. Jadi di sono rodo kami sian punguan silai sabungan wilayah Nagoya sektor Batam Center di Goko Jojo ni abang nami nungaing las roa nami menghadapi pestaon laos disomai pasat kami son ulos sebagai anggaran dasar anggaran di Punguata wilayah Nagoya sektor Batam Center saya lasma roa muna majalo atakon ata tabama sen pasat kami ma tu abang nami lo raja Di hoboru nang dohoto hela di sonro dohami akan na tuam akan na burum saluhu na patuduhol las ni rohanami. Di naung majalah paso-paso warbogasap kamu siya joroni Tuhan marhite siya na posona. Di las ni rohamunay las dotong rohanami na tua muna. Oti tung namang nabuhape di haroh nami akan na tua muna bah las matong rohamuna jala pangidua siya kami. Alana hela nami tinggal do di Batamon. Masuk mahamu tupungat taloh raja. Jala ikon jumolo dohamu masuk tupunguan ni raja silai sabungan baru doho bere baru be asa di jalohami hamu di loho raja. Songonima songo buah nami tohamu nang dihamuang gidoli nami satabi dang na pajolo-jolo kami yang gidoli alai lapatan na di baik kami do di anggaran dasar anggaran rumah tangga ni paparannya puta loh raja na pulta bagar di raja silai sabungan memang persyaratan utama molo masuk tupungan loh raja ikut jumolo do mendaftar di punguan ni raja silai sabungan jadi suatu gabi babuhara unang gidoli dia jadi ima itu jalasian anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni penguata tong lo pasaton nami ulus tuhamuna baru nami do hela nami las maruhamuna. Ade penggol sinami asa songon naisain na bekau majoin na lagu si birong-birong. Si birong-birong ido bay na bang bay. Si birong-birong, na pinabirong na baon bravo. Si birong-birong, na pinabirong na baon bravo. Laudoau hasia, tu siatan doau barapro. Laudoau hasia, tu siatan doau barproye. Si birong-birong, na pinabirong na baon bravo. Si birong-birong, na pinabirong na baon bravo. Si dalian muna lang barproye, asa badupa daon boruhano. Si dalian muna lang barproye, asa badupa daon bersihano. Saudari tempat sana marohat tawa budak Hotulan autula berdua. Saudari tempat sana marohat tawa budak Hotulan autula berdua.
dorapot. Sibirong-birong, sibirong-birong, napera-birong, namahaon dorapot. Lau-doau, hasia, tusiatan doau marproyek. Lau-doau, hasia, tusiatan doau marproyek. Si dari ambu doau marproyek, asa baju padot boru halo. Si dari ambu doau marproyek, asa baju padot boru halo. Saudari kapasar marohat sama putet, hodulan autula berdua. Saudari kapasar marohat sama putet, hodulan autula berdua. Garis Morayu. Gadis Melayu dengan jor korbana, si baru tua dengan goyang deli. Aduh seksinya saya, aduh genitnya saya, dua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan jor korbana, si baru tua dengan goyang deli. Aduh seksinya saya, aduh genitnya saya, dua dan muda bergoyang-goyang. Bodi yang indah sayang, leleng-kalengkot, saramat indah sayang, di tengah-tengok. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikuti irama Melayu. Bawa ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil bergendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan tortor bata, si baru tomat dengan goyang deli. Aduh seksinya saya, aduh gadisnya saya, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor bata, si baru tua dengan goyang deli. Aduh seksinya saya, aduh genitnya saya, tua dan muda bergoyang-goyang. Tenek samtora goyang di Borutoba, Borat kubudi tangela pangeona, alaihi sanona nohot pangeona, wari jagi-jag songon tabasena. Daugane dong goting di Boruhalo, ay kung nandano na sida Borutaro, anak tunggane pero hodo manurlo, laso diigan panunan alison. Gadis Melayu dengan tortor bata, si baru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Sangat dengarkan cerita Burjo. Goyang. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting adalah aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting
antara hidup dan kau, sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghalang, perahu cinta takkan bergoyang. Yang penting antara aku dan kau, sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau, sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikku seorang. Yang ada hanya cintamu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Yang ada hanya cintamu. Dengan Tuhan kita mohon, rohanku Tuhan. Tupanangan pediulang, takudong panangan Tuhan. Tupanangan pediulang, takudong panangan Tuhan. Alay dan di bawah, rohani mabinagi Tuhan. Alay dan di bawah, mulai bersama kita, kurang mehui dan belok. Diriku hong doa untuk anak elek hataku tuhong. Tumpalan garus bediulang hong rakudong panangan tuhong. Tumpalan garus bediulang hong rakudong panangan tuhong. Lanjut dulu R. Mari dari Bandung. Sini Kak. Hitam manis kulitku, ku terpesona. Manis wajah senyummu, ku tergila-gila. Sanakah aku nona, bila ku jatuh cinta. Pada pertama saat berjumpa di danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum tercengkram. Horas. Anggia mana tujuh lanon, saya hatok mamuna liliti ador muna. Maranak marboru mamu, jala ingot, margareja, tupunguan. Itu kunci paling utama. Anda, malihat emang pasatam itu kamu, songane mang boru, horas. Di par rumah tangga mon, di pas-pasu tuan tamaho. Songonot tanon, gok di arina, tubuh ma anak di hobu baju. Mangiuk ma borum titik ina. Emma tutu. Asa tuan doras ma tuan doris tuan dorni si martolu-tolu. Lam torasa muna dua, lam torais. Saya tubuh dia mau kangolu-olu. Emma tutu. Buti mah. Mau nak mamang baru. Dang sudat ni napurong yang go sasakot dari palia.
Dang sudah raja nami, pasaton nami, sobani uhum nami, tuhamu saluhu na raja ni ula nami, tulang nami, nanggope apala susadia. Dalos ditikyo man yan, bayo nami, sangap ni rohanami, las ni rohanami, jalak konon nami ma, tuhamu raja ni tutur nami, marhite amplop na bunion. Ala itu tu, mangiduan nami, sotong manarita, akka tulang nami, raja nami, saluhu na, diharoroni, diak kaholong na dibay muna, maradupok kami. Butima, jadi jalo hamuma godang nahobartusi. Amang bande nami. Baik damang ma godang na biring-biring manggis. Biring manggis. Biring manggis. Ang gomma dia bitsum mo. Langsung matu burungan nono ya. Oh lo mang. Bosok mak. Dapat tuh mamang, dapat tuh mamang. Pariban dari Bandung. Mudah-mudah hitam manis kulit pun ku terpesona. Bila ku jatuh cinta, pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu merendam, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Nona, Pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganku di sini. Ku harap kau masih sendiri, untuk ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengar ku dengarkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati,
Jamila. Oh, yang punya Jamila. Ini dua orang remaja anak muda. Obat Tolu. Jamila, Jamila, bintang pilih dia. Baru di Kalibah, baru main di Pandita. Orang dohala segera ekora Jamila. Diriku anak baru hapera ina. Oh Jamila. Oh Jamila, Jamila, bintang pilih dia. Baru di Kalibah, baru main di Pandita. Orang dohala segera ekora Jamila. Diriku anak baru hapera ina. Oh Jamila. Orat. Orat. Horas. Asanggia matutu, aha pinarsitamuna, aha tangyang muna, sehatok ma di pasau Tuhan. Bolo siya kami di son roro tulang rorobo muna. Mabowan ulos na gajang ulos na hapal, sitoro prabu. Asanggia matutu, gajang maumur muna, ibebere nami, tarlumobi ma di pahoppo nami. Jala hatok mahamu marpinopar, songot torop ni rabu ni uloson. Asatoho matutu songon nirok ni na tua-tua. Marura menna tu toru, marbulung tu gijang, mardaka tu siamun, mardaka tu habirang, jala hotma marbabuwe. Marana marboru mahamu tu joloan nerion. Sahat tu sauruma dua, jala pada munama tungso jadi sirang. Asai menisi tabbatua menna parlinggoman ni si borok. Sai horas mahamu sahat tu sauruma dua, jala amat tade batama na parorot. Matutu. Pinatikon hujur mena huto pinitapian. Tung tu dia pe hamu mangalaka. Ibebere nami tarlumobi ma di hamu pahoppo nami. Saya tong matusi dapotan parsaulian. Asa hupatolu halima songod dalihan. Sahat ni solo mena sahat matubotean. Sahat mai 2 tahun ni 3 ras. Lau sahat mai 2 tahun ni ajibata. Saat ni ngolu ma sahat matu panggabean, saat matu parhorasan, sai di pasu-pasu amat tade batama hita saluhutna. Songonima hata siak kami tulang rorobo muna rejai sidabalok. Maulate ma. Selamat berbahagia, sekali kami dari sini hula-hula nomor tidun, kami adalah hula dari abangnya, yaitu Harianja. Semoga rumah tangga kita jadi rumah tangga yang jadi panutan di kemudian hari. Ya. Kemanapun melangkah, sengon atas itu teman kami, nah lomak nasi lujuang, lomak ina pedang dibuat. Itu dia memang kalau kasih itu dia ada panggungan dapat samotan. Matutu. Ada kaya yang ina dua toru lang tadi ulah. Itu dia memang kamu mengalahkan saya itu sih mau dapat samotan. Matutu. Iman beste buahnya paling masih boron. Amat tadi pada terus dua tua, saya tuhat tadi bataman apa roron. Matutu. Di mana biasa sata misian hula-hula mati naposo hari aja. Boleh ate matulang. Jadi rodo kami di kodok jojo muna imana lamang adopi ulauta sadarion. Las itu turuan nami dengan ulauton merdalan sian namuka manongai saat tu namang ujungi tokin naik. Las roha nanggi nampuru nami. Isor rohami sian hula-hula naposo pajitan. Lau pasaton silas ni roha nami holong nami tu anak komuna ima di helanang boru nami. Jadi songo dia piano na busa saton nami las situ tu marwa muna te uli las marwa muna jala dohono nami asa songon hatan is tua asa ador haluk kami na togi lobu ador hati togo tu ini horbo nang saur matua mana beru pairing-iring pohopu satu namar ini satu namar ono. Matutu. Nang di Bapak Sisena mana Bapak Sisena? Iya, ini kami panjaitan hula-hulamu yang ada di Batam. Mandongani si Matuam ya sama Mak Sena. Banyak ulus dibawa sama mama di sini. Iya.
Jadi tung songo dia penong ulos na boy ti pasa las roham mate. Songo nakaning ubege siya nala inang udah nga di pasa tuan pasupasuna Tuhan mo maritete anak do boru. Ibur magodang matujulan ni arion popun nami. Gabe anak nasea, anak siolo ajar do siolo poda ni tua-tuana. Nang dihamuna tua-tuana di pargogini tuhatta, lao pagodak-godak kon poparamu yana kondok boru munate. Sama tabi nami jalatang yang nami Tuhan manangi dia pesogut hamu maringanan manangi dia hamu sogut dina lau masari Tuhan tama nama masu-masu dohok nama dongani hamuna. Ate jadi dua pengantin lasraku diho deba hela sangap do beko kami hula-hulam hula-hulam meranggi pajetan. Jadi di udang amuna ngasata miso. Son arong buat kami ulos songonak kaning sian tulang sian opung ate. Sian ulah-ulah meranggi, arong ulos buat kami son. Ima ulos nahapal setorok rabu, dot ulos. Jadi dohonon nami ma songon hatanes tutua, adorang solo sok kami anong uloson. Bado arong hatanes tutua mandokon asa jolo dolo jadi maulima tubuni simar hora-hora. Rokap munam mulima si Perlion, Veronica. Donga Mugabe, Uhud Mamora. Jala di son, pasaton nami nama uloson, ulos torup rabu si gajang dok nahapalon, asa gajang matujulan nyarion barita gabi, barita horas begion nami siya kamuna, torop nang pinoparmuna, hafal nang pacariam muna tujulan nyarion. Asa saat ni solo masa tu 3 rasa tu botian, sama upasa tayo mauloson sama mo panggabian sa tu paroran totong diramoti Tuhan. Ima hata naboy pasat tami dang sudah purung ya sosako palia dang sudah uhun pasaton nami oti sosadia bolo tong isala kami penno raja nami lasma rohani amu raja ni ula nami saluhuna sido boti mami raja nami jalamu magodang muna moliate ma jadi dia mu pade nami ana negro nama hami ima sia tulang robot hula-hula nama maranggi hula-hula na anak majai asabe kamu ma godang na hobar tusi.
Selanjutnya Muse. Kau toro bilangnya mu ang baru. Asa toro sigap-sigap. Selanjutnya Muse. Kita tetap madison. So nero ni situ tua madon nami sa solo satu wetian. Ipasat tami uluson. Apalah sadarion. Sa mau panggabian salah perwasan. Musik. Tetap. Songon nero ni sita tua manon nami balitang mapagabe tumadakos situ duan. Posrohan nami arimu magabe molodung di mereka kami hamu marci poluluan. Musik. Arong dopet nak? Arong dopet tulang. Iso dopet tadai. Pak Yosi sialagan. Songon nero situ tua manon nami pinati ko kuzur ma utopi ni tapian. Udia hamu mangalak kasaluna na buru nami amang buru nami. Husima dapota pasaulian. Musik. Alani do honom ma songon hatani situa-tua lomak silijuang lomak sone babuan tu dia pe hona boru mangalaka disima dapotanaka persaulian. Baik kamu musiki enang sodo per musik. Idea enak tanami boru gultem rohozon mange-mange ni piring ma ape di pinggap pasu. Saluhu na kanauli na dinggan na diulamu maradopos saluhu ta kaulau ni na marhamaranggi tuhat tama pasahaton pasupa. Alani horas mahamu horas ma nang hami tupama saluhu na hauleoni di pasahat amata na martua debata. Dihamu permusik nami. Gawe manggawe. Terpasu-pasu kita, nung tuduh ni hari, nang rajin kita, roh tu gereja, tayo matong Tuhan ini. Tuhan ini mata apa tetap di rumah tangga muna bereda, asang dia Tuhan tayo, tong matongani hamuna, lumobi berekku, ipar kerejuamu, asay ramoti Tuhan, do berukon, asay ramoti Tuhan, jalan itabay Tuhan, kepistaran berukon, asay rohana, saya sehat, nang songoni pe saya sudah honok di berekku. Jadi, jadi songoni nang ibotokku itu nasyol lasma roham nasa lilingok ko itu mengeluh do asator saur matuan ya naw itu ay tamyak kumma beremon tor merdok dapat rokap utamiak ko na baru pe utamiak ko kan saya marokap matop iberekon niku kan baya ilaksana Tuhan itu lihat Tuhan itu pasu-pasu diho yulo pangiluami kan jadi saya simbarani Tuhan saya sehat mau itu lam asa gajang umurmu jadi sudah honokku tu akai berek kuburu boru jadi hamu akai berek kuburu ba ay boto hamu si batomon ama tua radot tamu itu ate asang kita umur nito alana
nang pinopar ng manasar do imo doktor. Ate, dia mo bere po. Jadi las marwa mo ate, molotong peso non. Di haroro ni tulang muna ate, tono las marwa muna. Apalagi tulang muna ni perdagangan non. Ni bata mo, do tulang mo apaipan. Tungi maluja ni tulang mo apaipan. Na 2 mingguan. Jadi perhatikan bere, lae, inang besan, sedia di pakulingi, unang sungon sa buong ate. Jadi apalagi tersongon di Batamon, akaulaun, akapestanya kahula-ulan, do takatulang mo, rajik ko be, ate bere. Jadi omba sudah honok mo tuh bere, ya si marwani Tuhan, si pas-pas Tuhan rumah tangga mon, buk kami doyon ulus nagajang, ulus tanggorabu, ulus saya tanggoma, gajang mamu, tanggoma rumah tanggam, benar itu hatta, saya gudang ma pinoparmu. Jadi tutul korokku, bitang narumiris mena, obunda sumerok, anak pelio bere, dok boruku, riris dok boru petung torok. Matutu. Jadi, juga, tu bawa main nasi korong, idolok ni perbatua, tu buan anak mau bere dok boruku. Asarong dongamu sarung batua. Matutu tulang. Sasa ni sulumin na satu botan ni tigaras dohor tulubas mamora. Nunga sapes tamo sa mau gabi jaloras uhut jala mamora. Matutu. Iman. Ini seperti sungai. Kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Damainya seperti sungai, damainya seperti sungai, damainya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, damainya seperti sungai di hatiku. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus kita bersaudara. Ora, Dalam Yesus. Cik, alamanogu nama tulang iboruna doho helana berena
Bae ma godang na oparusi. Na hai ma ba na ujoti. Tunggu ma pula. Yuto kamu. Yuto. Hajut! Jolo rumah tu diamu jo, baru bisa minum. Rumah tu diamu mak? Iya. Firma tu dimbere kudo boruku. Orang seka tulang mak? Horas! Lek kamu mah minum tulang. Tulu hali dah. Ah mak, abu jo sahali. Asa tubuh ngolu-ngolu, ido. Ya, jadi, lu ngabek sipak kamu mohon.